Felly, da ni'n mynd i wylio fideo gan Courtney rwan, sydd yn mynd i fod yn trafod Iselder a Gorbryder. Pawb yn iawn? Fi di Courtney, dwi'n 23 oed y Gaernarfon a dwi'n weithio stryglo efo depression ac anxiety. O'n i'n cweit nervous yn ysgol, ond o'n i'n meddwl lot o pobl ifanc fel hyn. Nes i sylwi ar depression and anxiety fi sydd ar ôl GCSEs. Pan dwi'n gael panic attack, dwi'n teimlo fatha mae chrata pawb yna fi. Dwi'n mynd yn rili boeth ac panicky ac dwi'n rili aware o surroundings fi gyd. Dwi'n teimlo fatha mae sŵn yn codi a dwi'n mynd yn rili self-critical a dwi'n overthinkio bob dim. Pan dwi allan, dwi'n gweld fy hyn yn cerdded mwy sydyn, dwi'n sbio i lawr, dwi'n sbio o gwmpas a dwi'n just neud fy hyn yn llai. Nes i ddechrau gael therapy sessions efo CAMS yn Bangor a nes i ddysgu cweit sydyn amdan depression and anxiety. Nes i sylwi bod fi angen fod mwy fit a mwy iach, so nes i joinio gym. Good job, guys. A nes i dechrau wneud martial arts a nes i sylwi bod depression fi lot well achos o'n i'n siarad efo lot mwy o pobl, o'n i wedi gwneud lot mwy o ffrindiau ac o'n i'n bod mwy comfortable, fod yn comfortable. Pan o'n i'n ysgol, dwi'n meddwl o'n i wedi surroundio fi yn o gwmpas pobl da ac os o'n i wedi wneud, then swn i wedi wneud lot well a swn i wedi reachio potential fi. Dwi'n person sydd angen gael gôl bob 3 mis. Os gyna fi ddim gôl, then mae depression anxiety fi yn skyrocketio. Gyna fi gôl ar y funud yn March i wneud ras 10k a mae hwnna'n helpu fi wneud siŵr bod fi yn rhedag a bod allan lot ar y funud. Pan dwi'n panicio, beth dwi'n trio wneud ydy stopio, cymryd munud, breiddio a dwi'n wneud shoulders fi'n dol, edrych o gwmpas a siarad efo fy hun. Weithiau dwi'n siarad efo fi ar y ffôn a jyst eitha fi'n bod mae bob dim yn iawn. Come on Courtney, ti'n iawn? So neb yn sbio dan chdi. Efo depression, mae hwnna'n rhywbeth sy'n mynd a dŵad a os dwi'n meddwl rhywbeth negatif, dwi'n trio ddim deud o allan yn uchel a dwi'n gwneud siŵr bod fi'n deud 2 peth positif i bob 1 peth negatif dwi'n teimlo. A hefyd dwi'n meddwl mae'n helpu i sgwennu pethau lawr a jyst dwi'n bod sy'n teimlo well yn gwybod bod fi wedi gael y teimladau lawr a wedi cael gwarad o'n nhw. Dim ond chdi sy'n nabod dy hun, so os ti'n teimlo lawr, paid jyst eistedd yna. Os ti'n ffeindio rhywbeth sydd yn helpu chdi a jyst na siŵr bod ti bob tro yn glen efo dy hun. Be ydych chi'n meddwl gall bobl ifanc felly wneud i gefnogi i iechyd meddwl a'i lles emosiynol? Fi'n rili hoffi wneud chwaraeon os fi'n teimlo dan straen, neu yn gorfeddwl, neu gadael y tŷ a boed hynny'n fel rhedeg, neu chwarae pêl-droed efo ffrindiau. Fi'n credu mae jyst yn rhoi chi cyfle i dawelu'r meddwl, a mae hwnna'n gallu bod yn rili llesol. Oes yna wahaniaeth ydych chi'n meddwl rhwng iselder a theimlo'n isel? Mae'n gwbl normal i deimlo'n isel weithiau, ond fi'n credu gwahaniaeth gyda falle iselder yw mae'n gallu bod yn... chi'n kind of teimlo'n isel trwy'r amser a mae'n gallu bod yn rili anodd cael allan o'r fel lŵp yna. Be di symptomau neu arwyddion iselder felly? Mae gymaint o wahanol symptomau, mae symptomau pawb yn wahanol hefyd. Fi'n credu falle yr elfen yna o flinder hefyd a falle ddim eisiau cymdeithasu gyda ffrindiau falle cymaint. Jyst teimlo'n isel yn barhaol. Be gall person ifanc wneud os ydyn nhw'n teimlo'n isel? Os oes yna rhywun, neu os yna sefyllfa, neu os oes yna leoliad, neu awyrgylch yn gwneud i'r person yma deimlo'n isel. Mae yna ffyrdd i osgoi hynny a atal hynny. Ond hefyd bod yn ymwybodol bod hynny'n cymryd amser i ddeall a bod hynny ddim yn quick fix. Gyda pwy gall person ifanc siarad am iselder neu gorbryder? Fi'n credu mae'n bwysig iawn i gael y sgyrsiau yma efo ffrindiau, ond hefyd fel ffrind mae'n bwysig rhoi cefnogaeth iddyn nhw, ond hefyd efallai rhoi nhw'r hyder i siarad i oedolyn neu athro am sut maen nhw'n teimlo. Gallen siarad gyda unrhyw oedolyn maen nhw'n ymddiried yn nhw, boed hynny'n athro athrawes neu rhywun tu allan yr ysgol, ond mae'n bwysig cofio bod rhywbeth o help ar gael i bawb. Efo cwricwlwm i Gymru, mae pob plentyn efo'r mynediad i wersi iechyd a lles.
Mae fe'n bwysig cofio fod ysgolion yn gallu ffeindio ffyrdd falle tu allan yr ysgol i helpu cefnogi'r disgyblion, boed trwy cydweithio gyda'r teulu, neu os oes angen falle cydweithio gyda meddyg teulu nhw. Does ddim angen i unrhyw ddioddef ar ben ei hunan. Ac felly mae'n bwysig i wybod bod chi ddim ar ben eich hun a bod pobl yna i'ch helpu chi a bod e ddim yn wendid i ofyn am help o gwbl. Mae'n gryfder. Mae rhannu baich yn lleihau baich, ac felly mae'n bwysig bod ni yn gwneud hynny. Pan ti'n anxious, stopia, take a deep breath, sbyd o gwmpas chdi, shoulders yn dol, a dwi'n siarad efo dy hun, a deitha dy hun ddych chi'n iawn. Does na ddim cwilydd gofyn amdan help. Mae'n helpu lot siarad efo doelyn, so os ydych chi rhywbryd yn stryglo, neu siŵr ydych chi'n siarad efo counsellor.